Triplets baby girls na salunatan na yanak iti Abra Provincial Hospital. Amuente iti live report ni Bridget Mayor. George, nasalunat na yanak iti hospital dagiti triplets nga anak ti agasawa manipod Manabo, Abra. Maayayo amang kitkita kadagiti apuko na at triplets ni Teresita Gamangen saan dani namnama at alunga insigid at iyanak ni Estrella. Nakiktutak ang anyang rod ko na naragrag sa akin ng tao na umamta. Anyang rod ti talumot anak da. Nasurpresa ti ina ani Estrella iginagpasngay tas saan na nga ammo at triplets ti iyanak na saan nga min daytoy pa nagpatpa-check up idi masikog. May kaupag nga sikog ko ma'am. Normal delivery ana ipasngay dagiti tallo ang maladaga a babae agdagsen dagitoy ti 1.9, 1.6 ken 1.7 kilos. Kailangan ma'am talo da di timbang da di kadakalan ko ti mikatlo nga naiwar. Pinanaganan ni Estrella dagiti triplets ti Adrian, Ariel ken Ariana. George, manipod idi Enero daytoy ti may kadua gundaway nga adda ti naiyanak at triplets ditoy Abra Provincial Hospital. George